Bulée tersebut meutitôb sineuk ie mantong. Sineuk ie meutitôb, maka dari sineuk titôb ie nyan Allah geucipta sidroe malaikat. Nyang geucipta lé Allah sidroe malaikat nyan keu tukang lakée amphon keupada umat Muhammad nyang dimeuseulaweuet bak buleuen Syakban. Dumna treb dilakée amphon keu umat Muhammad ila yaumil qiyamah, hingga uroe kiamat. Teuma meunyoe tapeugah na bulée 11, 10 juta, meunyoe sineuk bulée mantong sineuk titôb ie 10 juta malaikat. Nyan keudum malaikat nyang lakée amphon teuhadab umat Muhammad nyang dimeuseulaweuet keupada Nabi Muhammad pada buleuen Syakban. Nyan salah saboh keuleubihan nyang teudapat dalam buleuen Syakban. Hai namun tameuseulaweuet bak buleuen-buleuen nyang laén keupada Rasulullah, pahala cukôp le cit. Ha? Tapi bak buleuen Syakban leubeh le lom keutimbang daripada buleuen nyang laén. Oh, masa bak uroe keulahiran, bak buleuen Maulid, meuseulaweuet keu Rasulullah, le pahala. Tapi tarayakan keulahiran Rasulullah leubeh le lom pahala. Ma meunyoe bak buleuen Syakban kon tarayakan keulahiran Rasulullah, tameuseulaweuet keupada Rasulullah. Jadi nyang geukheun teuk, "Asy-Sya'bana syahri." Syakban adalah buleuen lôn. Pakon nyang geukheun buleuen lôn? Karena bak buleuen tersebut, apabila geutanyoe tameuseulaweuet keu Rasulullah, atau geutanyoe peutoe-toe deungon Rasulullah, maka Rasulullah leubeh bagaih dekat deungon geutanyoe, atau leubeh bagaih geuteurimong geutanyoe peutoe-toe deungon Rasulullah. Karena untuk geutanyoe peutoe-toe deungon Rasulullah bukan hal yang mudah. Dan juga bukan hal yang sukar. Oh, geutanyoe neupeutoe droe Rasulullah, kon mudah pih, kon payah that pih. Tapi geupeumudah lé Allah bagi nyang geuneuk peutoe geupeumudah lé Allah, bagi nyang geuneuk peujiôh geupeusukar lé Allah. Sehingga keu ureuëng-ureuëng nyang toe deungon Rasulullah, nyan keu ureuëng-ureuëng teupiléh. Nyan keuh nyang paleng toe deungon Rasulullah. Geupeugah lé Rasulullah nyan keuh, "Aktsaru alayya salatan." Jadi ureuëng nyang paleng toe deungon lôn, geupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang paleng le meuseulaweuet keupada lôn. Lé nyan singoh uroe kiamat lagée nyan cit. Ureuëng nyang paleng beurhak mendapat bantuan daripada Rasulullah, ureuëng nyang paleng le meuseulaweuet keupada Rasulullah. Nyan keuh meunyoe seubahagian ureuëng-ureuëng nyang saleh, kareuna le that meuseulaweuet gobnyan, di donya kon gobnyan ka meurumpok deungon Rasulullah. Dan meurumpok ngon Rasulullah di donya bukan hal yang mustahil. Hal yang boleh-boleh saja. Bahkan ureuëng nyang ka meurumpok deungon Rasulullah di donya, ureuëng nyan pasti nyan ureuëng saleh nyang pasti. Karena meunyoe hana saleh, hana meurumpok ngon Rasulullah. Saboh tapeubuet maksiet, 40 uroe jiôh ngon Rasulullah. Adak bukot le tameuseulaweuet jeuet, bukot cinta jeuet keu Rasulullah. Adak saboh tapeubuet maksiet, 40 uroe jiôh deungon Rasulullah. Saboh tapeubuet maksiet. Mana apalagi nyang geutanyoe maksiet siuroe. Kôb le. Lé nyan meunyoe tabaca dalam geupeugah saboh tapeubuet maksiet 40 uroe deungon jiôh deungon Rasulullah, watée tabaca kisah Sa'labah bin Abdurrahman, bukan maksiet nyang geuseungaja, tapi hanya paih bak geulewat meukalon maksiet nyan, até geukalon phon geusurot, sang pat meugeu-eu sigateuk. Até geu-eu sigateuk, geusurot lom, meunyeusal geuh, sehingga 40 uroe hana meurukok deungon Rasulullah. Nyan Sa'labah bin Abdurrahman. Na Sa'labah na dua. Na Sa'labah bin Abdurrahman, na Sa'labah bin Abbas, benar lah. Saboh teuk. Nyan Sa'labah nyang dudoe takheun teumeureuka deungon Rasulullah. Di Sa'labah bin Abdurrahman nyoe awai meuninggai. Meuninggai sekitar umu 21 thon nyang hana salah lôn. Ha, nyang keu meuninggai geuh kareuna lheueh geupeubuet saboh keusalahan. Nyang keu watée kareuna Sa'labah bin Abdurrahman nyang tanyoe kheun peumbantu atau ajudan Rasulullah, tukang beulanja ureuëng di rumoh Rasulullah. Di bak saboh uroe geujak beulanja lé Rasulullah u kota Madinah. Ha, kareuna jameun hai rumoh ureuëng ubeuet-ubeuet, lheueh nyan rumoh ka lagak-lagak lagée tanyoe, pintoe ija. Jadi, watée teungoh geujak lé Sa'labah bin Abdurrahman, na saboh rumoh dibapot ija. Ha, dibapot ija lé angén. Man angén di Madinah kon kiban teuga angén idéh. Ha, dibapot ija nyan. Jadi, paih pintoe nyang dibapot ija nyan tumboh keudeh u kama manoe, u kama manoe. Nyang keuna sidroe ureuëng inong nyang keuh po rumoh nyan teungoh teumanoe idéh lam kama manoe. Jadi, watée geulewat, nyang keu Sa'labah geukalon, watée ipot angén deuh ureuëng manoe lam kama manoe. Ureuëng inong, ha, geugeusé hana geukalon. Lheueh nyan, watée ipot angén lom geukalon lom sigoe teuk. Maka watée geukalon nyan teukeujot geuh, "Ya Allah, lôn geupeurintah lé Rasulullah bukon yue jak kalon nyoe, yue jak beulanja lé Rasulullah. Nyoe ka lôn kalon nyoe." Maka langsong watée nyan Sa'labah bin Abdurrahman hana geuwoe u rumoh Rasulullah. Geuplueng, geuplueng, geuplueng sehingga lam gunong keudeh habéh. Beulanja hana geupuwoe lé, gobnyan nyang keuh hana meurumpok ngon Rasulullah. Sehingga ka takheun geupeugah lam riwayat nyang hana salah uroe daerah keu-10 teuringat Rasulullah. Uroe keu-3 na teuingat sigoe, bah geutanyong bak ureuëng. Ha, ho ka Sa'labah bin Abdurrahman. Ha, geuseuôt lé Saidina Umar, "Ya Rasulullah, Sa'labah bin Abdurrahman keunan aneuk muda," na geutanyong. "Kadang ho ka geujak? Ha, peue na keupeurluan nyang hana tateupeue, hana tateupeue tanyoe?" Maka Rasulullah hana geutanyong lé. Keumudian sekitar ka 10 uroe geutanyong lom, "Ho teuma Sa'labah bin Abdurrahman? Hana deuh-deuh masjid, hana deuh-deuh rumoh. Hana kamoe tuho, ya Rasulullah, hana kamoe kalon." Maka sekitar uroe keu-25, Rasulullah geupeurintah Saidina Umar dan Salman Farisi untuk jak seutôt Sa'labah bin Abdurrahman. Maka beudôh jak seutôt. Jak seutôt, jak seutôt. Ka padum uroe seutôt hana meurumpok. Dudoe peurintah Rasulullah jak seutôt lam gunong keudeh dak keunoe. Maka beudôhlah, watée nyan keu Saidina Umar dan Salman Farisi dan na padum droe sahabat nyang laén beurangkat jak seutôt. Watée trok keudeh, geujak geumeusöm lé Saidina Umar dan para sahabat nyang laén. Watée geujak geu-eu na ureuëng meugok-meugok dak keunoe. Ha, maka geudeukati lé Saidina Umar ureuëng nyan. Rupanya watée ban dekat ka kon Sa'labah, tapi sidroe ureuëng nyang teungoh geurabe kaméng. Teungoh geurabe keubiri. Maka geudeukati deungon ureuëng nyan lé Saidina Umar. Geutanyong, "Wahai nyang rabe kaméng, na neukalon ureuëng sidroe aneuk muda nyang ciri-ciri jih, ha, meunoe ureuëng putéh panyang?" Ha. Geupeugah lé ureuëng nyang rabe kaméng nyan, "Hana, nyang lagée Saidina Umar sifeuet hana lôn kalon. Akan teutapi nyang na lôn kalon, nyang padum-padum seupôt nyoe keuh. Na sidroe ureuëng tapi hana hi muda, dan hana gleh lagée nyang neusifeuet lé Saidina Umar. Ureuëng jih ka kuto, Pijuet. Asai seupôt geutreun dari idéh lam gunong hana geulupat geutreun, trok keunoe geulakée ié susu keubiri bak lôn saboh glah. Lheueh geulakée, lheueh geujieb ié susu, hana geupeugah haba ngon lôn, langsong beurangkat lom keudéh. Nyang lôn kalon bak mata geuhnyan, ié mata sabe hana putôh-putôh. Kheun Saidina Umar, "Mungken nyan nyoe Sa'labah." Maka beudôh lah Saidina Umar ngon sahabat ék u ateueh keudéh. Rupanya nyoe Sa'labah, paih seupôt nyan han ék treun lé dari gunong, ka leumoh that. Nyan hana salah uroe keu-41. Uroe keu-41. Ban geukalon Saidina Umar, "Oh, nyoe Sa'labah." Maka kheun Sa'labah, ban geukalon Sa'labah Saidina Umar, "Wahai Saidina Umar, bék neupeutoe deungon lôn. Lôn hana lôn peujeuet woe lé u nanggroe Madinah. Hana lôn peujeuet meurumpok lé deungon Rasulullah." Pakon, kheun Saidina Umar, "Lôn na lôn peubuet saboh desya. Nyang seuhingga deungon seubab desya nyan kheueh lôn ka uroe nyoe ka 41 uroe hana meurumpok deungon Rasulullah." Maka geucok lé Saidina Umar dan sahabat nyang laén geurandée dikeue nyoe, geurandée geupuwoe. Peurintah Rasulullah kamoe droeneuh geuyue puwoe. Geupuwoe lah. Sehingga trok u rumoh, hana salah paih uroe keu-43 trok u rumoh. Uroe keu-43 trok u rumoh, malam, langsong Saidina Umar peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, Sa'labah ka kamoe puwoe u rumoh." Kiban keuadaan Sa'labah? Sa'labah dalam keuadaan nyang kheun tanyoe kritis. Pada harapan hana lé ubit harapan. Karena bunoe Sa'labah nyang peurtama sangat cinta keu Rasulullah. Rasulullah sangat cinta keu Sa'labah. Watée nyan Sa'labah, watée gohlom geupeubuet maksiet, watée malam geuéh bak pintoe rumoh Rasulullah. Geuéh, kheun tanyoe kon bak binéh, geuéh geukaleueng pintoe. Ha, meunyoe nyoe pintoe, meunoe geuéh geukaleueng pintoe. Watée geutanyong lé Rasulullah, ha, "Pakon, wahai Sa'labah, gata éh bak pintoe lôn lagée nyan?" "Wahai Rasulullah, nyang peurtama lôn éh lôn lagée nyoe bak pintoe droeneuh. Nyang peurtama watée droeneuh teubiet, droeneuh pasti keunong tuboh Rasulullah ngon tuboh lôn." Tuboh nyang keunong ngon tuboh Rasulullah, pasti tuboh nyan han disentuh oleh neuraka. Nyang keudua, lôn éh lagée nyoe, wahai Rasulullah, seandai na trok musoh Allah dan musoh droeneuh, leubeh awai lé berhadapan deungon lôn. Hana lé meurumpok ngon droeneuh, meurumpok ngon lôn. Nyan ban cinta Sa'labah keupada Rasulullah. Jadi, karena lagée nyan cinta, ban geuteupeue lé Rasulullah ka trok, maka langsung Rasulullah beurangkat u rumoh Sa'labah. Ban trok u rumoh Sa'labah geukalon lé Rasulullah. Sa'labah geupeuéh nyang kheun tanyoe di ateueh bantai kayée. Hai jameun. Ha, bantai kayée geupeuéh Sa'labah di ateueh bantai teuseubut. Maka geucok lé Rasulullah ulée Sa'labah geupeuduek di ateueh pa Rasulullah. Geukheun lé Sa'labah, "Ya Rasulullah, lôn han peujeuet meurumpok ngon droeneuh. Lôn malée that deungon droeneuh." Geutanyong lé Rasulullah, "Peue taneubuet, wahai Sa'labah, sehingga droeneuh lagée nyan malée deungon lôn?" Maka kheun Sa'labah, "Ya Rasulullah, neubantu lôn, neuyue bantu lôn bak sahabat lôn nak tueng seumbahyang." Maka geuyue peubeudôh lé Rasulullah Sa'labah bak sahabat, jak tueng seumbahyang lé Sa'labah, barô geugisa lom. Geugisa lom phon han geutém éh ateueh pa Rasulullah, geucok lé Rasulullah, geupeuduek di ateueh pa Rasulullah. Geutanyong lé Rasulullah, "Peue salah gata, wahai Sa'labah, sehingga han gata meurumpok ngon lôn?" Geuceurita lé Sa'labah, "Ya Rasulullah, lôn neukirém droeneuh jak beulanja, tapi kon lôn beulanja. Lôn jak kalon aurat ureueng inong." Maka geupeugah lé Rasulullah, "Wahai Sa'labah, nyan ubit that desya gata. Tapi Rasulullah, lôn malée that, han lôn tuju meurumpok ngon droeneuh seukian. Dan nyoe lôn meurumpok teurakhir deungon droeneuh." Watée geukheun ban nyoe lôn meurumpok teurakhir ngon droeneuh, geukheun lé Rasulullah, "Ya Sa'labah, qul, katakan olehmu, la ilaha illallah." Geukheun lé Rasulullah, "Kheun, wahai Sa'labah, la ilaha illallah." Maka geukheun lé Sa'labah la ilaha illallah, lheueh geukheun la ilaha illallah, maka langsong Sa'labah geuwoe bak Allah. Hai nyang inti nyoe, saboh geupuwoe asil lé Sa'labah, 44 uroe hana meurumpok deungon Rasulullah. Ya. Nyan kon geusengaja. Meunyoe tamah lom teubiak bloe maksiat. Ha? Dan bahkan untuk meurumpok ngon Rasulullah, seumasa geutanyoe inoe na ureuëng saleh nyang meurumpok deungon Rasulullah. Na ureuëng Banda Aceh geupeugah lé Abon Matang Kuli, sekitar 2 buleuen ka u likot. Salah sidroe penggemar Raja Seulaweuet. Lheueh geucok seulaweuet bak Abon sekitar 5 buleuen ka u likot leubeh. Jadi tiep mugreb seulalu droe ngon baca Raja Seulaweuet. Tiep mugreb, tiep mugreb hana geuputôh Raja Seulaweuet. Dan geuhindari haba geuhnyan, mata geuhnyan daripada berbuat maksiat, geupeugah bak Abon sekitar sibuleuen ka u likot, "Alhamdulillah Abon, deungon lôn baca Raja Seulaweuet droeneuh, lôn ka lôn lumpoe kalon Rasulullah dalam lumpoe." Meulumpoe kalon Rasulullah lam lumpoe nyan bukan palsu. Pasti. Karena makhluk Allah nyang laén, boh jin, boh malaikat, hana jeuet jipeurupa droe deungon Rasulullah. Dan hai jeuet peugah droe Rasulullah, jak geulantoe laju. Ha? Hana geupeutingoh ilée. Ha? Lheueh nyan hai keuh, atai geupeugah lé Abon, takalon kondisi ureuëng nyan cocok. Dan hana geupeugah peue laén, tok bak Abon, karena nyan gurée tarekat seulaweuet nyan. Man nyoe geupeugah peue laén, tak mungken. Ha, dan geupeugah atai geupeugah Abon, hana lôn peugah sapeue laén Abon. Hana lôn peugah tok bak droe. Jadi, meunyoe geutanyoe mungken tapeutodoe deungon Rasulullah, hana tutup kemungkinan untuk geutanyoe meurumpok deungon Rasulullah. Mana itu yang paling berhak, yang paling toe deungon Rasulullah, nyan keuh soe nyang paling le meuseulaweuet keu Rasulullah. Seulaweuet bermacam seulaweuet jeuet. Teumpu peue nyang galak tanyoe seulaweuet. Teuma nyang, namun peue nyang galak, na nyang leubeh gét. Lheueh nyan, dalam seulaweuet hana geutuntut kuantitas, nyang peureulée kualitas jih. Artinya, geutanyoe hana meucéh seulaweuet beupanyang keudeh. Tapi nyang peureulée seulaweuet beuleu. Seulaweuet nyang meuseue, ha, dan nyang seulaweuet paleng gét, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nyang seulaweuet paleng gét. Pakon nyan paleng gét? Bukti jih, meunyoe kon nyan paleng gét, bukan nyan seulaweuet dalam seumbahyang. Jadi, seulaweuet paleng gét nyang keu nyan. Teuma meunyoe nyan kon ék takheun, ka reutôh ribée ék. Ribée ék. Jadi nyan untuk dekat, mendekatkan peutoe droe keu Rasulullah. Jadi keu buleuen Syakban, hai meunyoe kheun ureuëng tuha awai, buleuen Syakban nyoe buleuen tanyoe peusiab raga tanyoe untuk tatamong buleuen Ramadhan. Di buleuen Rajab peusiab, ha, takheun mental atau até nyoe beugleh, ha, buleuen Syakban ka tapeusiab-siab untuk, ha, keu talatihan keu Ramadhan. Hai latihan keu Ramadhan, tapuasa-puasa ilée bak Syakban. Bék tapuasa Ramadhan teuk jra teuk that. Sehingga ka kon puasa ilée untuk bak Ramadhan, ka cok cam. Ha? Hai, man cok cam ilée kheun. Uroe puasa, ka tapajoh sawoe kon le. Dia pajoh sawoe kon le. Ha, hana, ya hana bucok uroe sagai. Ha, seupôt geujak u keudè, geubloe laju peue nyang na geusapa nyan. Ha, lheueh nyan até geubuka puasa. Ha, geupajoh teuk peue nyang na. Nyan nakheun peue puasa. Kan cok can nakheun nyoe. Geupuasa ngat mangat, ngat mangat geupajoh eunteuk, ngat göt le ék geupajoh eunteuk. Padahai maksud daripada puasa bunoe kan tapeuleumah, tapeuleumah hawa nafsu, tapeuleumah syahwat, tapeuseumpet jalan itamong Iblih atau syaitan. Meunyoe tapajoh sawoe le. Lé nyan seupôt teuka puasa pih tak mita nyang beuhawa, nyang beumangat-mangat. Nyan keuh nyoe bahasa takheun nyoe kon puasa nyan. Cok can lagèe, ha? Geuhana geupajoh makanan dari beungoh bunoe geuteundeuk, geucok can bupah ateueh telepon. Ha? Ha. Nyan keuh adak tajok bak Allah, tajok, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu." Ya Allah, bagi Droeneuh puasa lôn. Nyan peureuseh tanyoe jak bak pesta. Hana taboh sapeue lam amplop. Ha, takheun bak po rumoh, ha, lakèe idin Teungku, hana sapeue na nyoe nyang na. Ha, geujok saboh amplop thô. Ha? Ha, jadi, ha, keuh bak geubuka po rumoh ka thô. Ha, keu lagèe nyan cit nyoe, singoh uroe akhirat dia meudaeu. Pahala puasa lôn. Oh, lôn puasa na. Padahai hana geuh pahala puasa. Pane teuma? Ha, keuh ka tacok can bunoe. Ka tacok can bunoe beunan leuho-leuho, ka tatanyong bak mak namiet, peue haba nyoe. Ha? Ha, peue tabuka puasa beumangat teupeu nyoe. Nyan geucok can. Nyan jeuet, lheueh puasa hana teuk memberi bekas. Hana nyang lagèe geujanjikan lé Allah. Geujanjikan lé Allah lheueh puasa, "La'allakum tattaqun." Nyan reda lheueh puasa jih, lagèe that mantong. Hana uroe, hana meutamah. Hana meutamah lheueh puasa, hana meutamah taat. Hana meutamah geuakai. Nyan keuh kareuna nyan peureulèe peusiapan. Jadi na kheun isti'dad li Ramadan. Buat peusiapan sigohlom Ramadan, peusiapan. Nah, peusiapan takheun di tanyoe, jiwa tanyoe. Nah, na ka tau até tanyoe, até tanyoe taneuk puasa teuk kareuna Allah. Taneuk puasa, taneuk ibadat kepada Allah. Taneuk puasa, taneuk peutoe droe teuh deungon Allah. Taneuk puasa, taneuk poh syahwat, keinginan nyoe, keinginan jih. Nyan payah beuna peusiapan nyan. Jadi nyang keuh, buleuen Syakban nyoe, nyoe ka teumasok geutanyoe untuk peusiap pada Ramadan. Namun dalam buleuen Syakban nyang keuh lagèe bunoe, na amalan-amalan nyang cukup le. Dan dalam buleuen Syakban pun geutanyoe, istilah takheun tanyoe, beuleu meunyoe bak nisfu Syakban geuyue tafaul. Karena pada nisfu Syakban, geutanyoe kheun pergantian buku baru. Pergantian buku dari buku thon nyang ka u likot, pada malam nisfu Syakban, tanyoe geutôp catatan amalan nyang ka u likot. Geubuka lembaran nyang baru. Jadi, geuyue tafaul, watèe nisfu Syakban atau 13, 14, 15 geuyue puasa. Nyan puasa amalan gèt. Jadi, geuyue tôp buku catatan amalan geutanyoe deungon amalan gèt. Dan geuyue buka lembaran baru deungon gèt. Sehingga keunan tanyoe malam nisfu Syakban, beuyasin, geuseumayang tasbèh. Nyan seumayang tasbèh, kon seumayang nisfu Syakban. Di tanyoe ladôm teubayang geuh, hai kheun, untuk malam na seumayang nisfu Syakban. Jadi seumayang tasbèh nyan bukan seumayang nisfu Syakban. Cuman meuseubab tanyoe pakon geupeugèt malam nisfu. Hai, karena bak malam nyang laén hana tapeugèt. Jadi malam nyan keuh lagèe surah bunoe. Tatafaul, tatôp buku nyang ka na deungon gèt, tabuka buku nyang baru deungon amalan gèt. Maka, mupakat peubuet le amalan gèt pada malam nyan. Baca Yasin, sembahyang tasbih. Tapeutoe droe deungon Allah. Ha, tapeutoe droe deungon Allah deungon tapeubuet buet-buet nyang geupeurintah lé Allah dan tatinggai buet-buet nyang geutham lé Allah. Nyan tapeutoe droe deungon Allah. Ha. Beda tapeutoe droe deungon manusia deungon Allah beda. Nyan beda ya teuh. Keu Allah ngon keu manusia beda. Geutanyoe makin ya deungon Allah makin tau. Meunyoe deungon Allah, maka lagèe yo teupeuntra jameun, makin yo, makin jiôh. Ha? Makin jiôh dalam gunong dah pun. Ha? Jadi, yo ngon Allah lagèe nyan. Beutôi deungon Allah lagèe nyan. Deungon peubuet nyang geupeurintah lé Allah. Ha, jadi, keu bunoe, seumayang tasbih pada malam nisfu Sya'ban bukan seumayang nisfu Sya'ban. Lheueh nyan seumayang sunat lheueh Maghrib dua rakaat, kon seumayang nisfu Sya'ban cit. Nyan seumayang ba'diyah Maghrib. Namun, na sunat seumayang nisfu Sya'ban, na. Teuma untuk taseumayang, sang lôn rasa meukarat bacut. Lheueh rakaat, ya. Geupeugah lam hadis Rasulullah, na sunat, na geuyue lé Rasulullah geuyue seumayang nisfu Sya'ban. Nyang rakaat jih atau tata cara peubuet jih na dua macam. Saboh cara 100 rakaat, saboh cara 30 rakaat. Meunyoe 100 rakaat, dalam setiap rakaat lheueh Fatihah baca Qulhu 11 goe. Di 100 rakaat, jeuet Qulhu 1100 goe. Meunyoe 30 rakaat, tiep-tiep lheueh Fatihah kheun Qulhu 100 goe. Berarti jeuet Qulhu 1000 goe. Teuma ka meukarat dah peubuet. Namun pahala le. Pahala geupeugah soe nyang seumayang nisfu Sya'ban boh 30 rakaat deungon lagèe cara lagèe lôn peugah tanyoe atau 100 rakaat lagèe cara tanyoe. Ha. Nyan geupeuamphon oleh Allah ubena dosa tanyoe. Ubena dosa seulama udeb geupeuamphon mandum, walaupun geupeugah dosa tanyoe misla zabdi fil bahri. Dumna le dosa tanyoe, dosa tanyoe dum le keu boh laôt. That jai keu boh laôt. Dumna dosa geupeuamphon mandum. Atau le dosa teuh dum anoe di binéh laôt. Ubena laôt nyang na lam donya. Ubena laôt lam donya, dumna anoe bak binéh laôt, dumna jai dosa teuh. Geupeuamphon cit mandum. Atau na dosa teuh dum ôn kayèe nyang na i donya. Dumna jai ôn kayèe i donya nyoe, dumna jai dosa teuh. Taseumayang nisfu Sya'ban, geupeuamphon mandum dosa oleh Allah. Rayeuk pahala, eh? Man teuh bak 100 rakaat. Hana treb pih na seumayang, 2 jeuem teungoh kali. Ha, meunyoe taseumayang poh 1 teungoh 3 kali. Ha? Ha, nyoe malam, ha? Seumayang poh 1 teungoh 3 kali. Ha, meunyoe nyang teuga-teuga teuôt, entah. Ha, meunyoe na keinginan, ha? Ha, meunyoe hana keinginan, tapeugah, buet seumayang 100 rakaat, ha? Seumayang asa hai geuseumayang, geuplueng lapangan bola 30 goe. Ha? Nyang geukeulileng lapangan bola, keulileng 30 goe. Ha, tapi yue seumayang asa peuet rakaat hai. Nyan jika hana cerita, nyoe cerita nyang na keinginan. Nyang na keinginan nyan kelebihan. Ha, jadi, ha, nyan meunyoe tatem peubuet. Ha, dan le kelebihan-kelebihan yang lain yang terdapat dalam nisfu Sya'ban. Ha, na keuh hana jeuet, hana toh peugah, hana peubuet that watèe, ya. Ha, kata koh-koh. Ha, tapi ngoji. Ha, wallahu a'lam.